takotai bukosang lamsoko sumuti biwang nol logi tong buddo khabang takotai bukosang sung tibra sarong ni jongjal tai phaire roto kunya ke mandre omo haiman manai tongo belai no sutamura morogang o kamiwo bukhuk hayaka ba sin bukhuk jogni sarai belai kheno kirimai sinja hayaka belai kheno bini asai phurun thekano bini bokhoro ekdom hamya haike belai khena khangke khakamung haike ba sugyani bagai hasti rok talangnya bini bemar no phonogomia haipano takhoro norok jotino subana musungkha hangke sini o bukhukni haike bukhuk jungni saranya norok naimano hangka camera mano kemnya nang tre khai ani gana kisa phati bini asaimani hingka hangke busoro koi bosoro ongkhana jara bosoro ongkhana boni mane serai phajin thekanda mo haina ke tang bo serai ko kaham no ke amo bo hai pulya je rogungmani hai ke ba bufrun theka mo hai ke ro bini bokrok mo hai ke torna ni changkha emne 6-7 mas ni pore hangke bo chengke sore hamya ka hamya hani wa chugui tongo ke emne bini buku hangke serai phun simino buku kata khasai hangke abun ba to sobure ke ham thangan kha khaijo hangke doctor bo sawa bu kunu ya nai hangke abun pore hangke bo sore hamya angkha gumbe bin bokrok tei angkha tei hangke abo tei ingmani abusang jibi thangai operation khalai to bunai bini bokrokni pipe abo operation khai pipe direct kha angke sati khok tei sati changke tei thana jara bo haike operation khai tai ro doctor ro angke doctor ro khai ro tamam abun pore angke bini bohok tei je sati khok pipe mani abo bini isatino khagalap tei bo pipe pasai to kai to bini jatini pipe pasai to cameraman kone kise gana khali to thisi hangke takasa sungmo omoni bagai keborok no suchu ba khikani ni sarai sakhamiang mani amo tabuk to tam sanai kebu to subo phayako hangke abun bagiang tam sasinai kebu khairu nai tongkhang keba kisa se suba kheba samun haita hangke takasa lukurok norok ang bini boma bai osrani je boma bai kok sani krana boni khe nang to boma ngai saima kana bosani bini rok tamo bobo hai hangke boro bo hospital logor talangkha bono nai na bagai abu kisa sakna sing phas bono bo hapanya talangkha hapanya tama pulai bono ro khlai mi ani so operation ke sing jibi talangkha Gertlang operation khai to kan se buruk sab hamla khlainya baire dogot langni chau baire dogot langan sin khom ta baire dogot lak maya ke to phan buruk sabu je khlainya to man khlainya ni ne ke borong ko motin chim khlai ke khlai phono sau da borok sirdi mi asang nanya ke baire mang tlang hinda yu sunong baire mang tlang hinda yu sum puron ramai baire tlang nai hangke no sangma musungma ka haise nang tabo suba sorok samno sana musung bo hapang to tabo BJP sarkar tongo haike be ADC hapango tabo bubagrani khomta tongo haike sini tiprasaroni je naikol nai rok tabo tiprasani yaphamno subject tongo amorong no sini ADC hapang je CM rong no tamo sana musung amo ke sakna ang botam samno bo sansinani ko sangko maharaja no asai tongo maharaja no sang sini Debbarma ta theke sang ADC area o sang pass khalai roka bono sono subai khaba subaja kha subaya khaba subaliya subaya khapno sang tam sasane bini se bose sini bu habugra keba bo suba khaba subaja kha subaya khaba subaja liya so taitam sanato nin mongkha ta mongkha an mungko sukruman nin logisan mongkha rongini Debbarma parani mongkha ta momo morgang para jokono acha camera bono konyai belek kheno norok bo nugui mankhana boso kharma sinja haike ba bini o chirani norok nugui mankhana belai se bcharai haike boro hasti gwnangui baira roko tai phonogui mani doctor
boni hai serai tong tong bongni hai boni hai bo sana borok bo khalai musungu rong phorong musungu hai ke ba boi hai ke thangmane nugo kangka buma bufani mokol muktu yoro hai ke bo buma bufani bokha kha khamu abono takhok tai bokok sang sung je jaga bo phagya hingka o jaga no sini tipra sarokni mokhang no belai ke kusung khunukliya tai mo hai ke yakung yakmaya phan tongnai hai ke ba serani bokrok pan toroi tongnai hai ke ba tui hamya manengya hai ke lama hamya oma hai ke man sin tipra sarok belai ke no jungjalo khajak tabo aboni bagui no lai buma sin tipra sarok truk ko hojang no sung tamke sijari manai tamke tisai manai obono no sumui tv asugoi tongla bebek sai no phunuknai bebang hojang no tikhlainai noro nai tongli sumui tv joyao.